Helo, hoffaf siarad gyda chi am swyddi trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, os ydych chi'n rhugl yn yr iaith Gymraeg neu hyd yn oed yn dysgu Gymraeg, gallwch chwilio am swyddi sydd neu lle yn hybu'ch iaith neu yn rhoi cynnig i chi actually defnyddio'r iaith. Iawn? Dwi'n gweithio am gymunedau am waith ac un o'r pethau dyn ni'n neud yw helpu bobl i ffeindio swyddi mwyaf addas iddyn nhw. Rhai o'r wefannau dwi'n defnyddio fel rhywun sy'n siarad Gymraeg yw Swyddle, safleswyddi.co.uk, gyrfacymru.lliw.cymru a hefyd wefannau brifysgolion neu hyd yn oed indeed.co.uk. Gallwch chwilio yn specific am swyddi trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae wefan arall sy'n addas iawn yw jobsinwales.com a maen nhw yn cynnig llawer o wahanol swyddi, nid ond yn gweithio gyda pobl sy'n tu ôl desg neu rhywbeth, ond hefyd yn gweithio gyda pobl sy'n allan yn y byd yn adeiladu neu yn gweithio gyda pŵer neu unrhyw beth fel yna. Felly mae yna llawer iawn o opsiynau i bobl sy'n gallu siarad Gymraeg yng Nghymru yn enwedig, yn amlwg, i helpu chi ffeindio'r swydd sydd fwyaf addas i chi. Os ydych chi eisiau mwy o help, mae Cymunedau am Waith, Cymunedol am Waith Plus, dyn ni gyd ar gael, a mae'r holl wybodaeth ar gael ar diwedd y fideo, jyst i helpu chi ffeindio swydd sydd fwyaf addas i chi. Pob lwc a diolch yn fawr.